Motor ada yang bocor ini. Depan kali ah. Ada kejepit gua, goblok. Nah ini orang ada yang bocor ini. Orang ada yang bocor ini ah lu. Orang ada yang bocor apa mau ditambal sangke buat lu ngerjain gua. Lah emang siapa yang nyuruh nambal, Bang? Nah, lu tadi bilang tambal, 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 tambal. Tambal gigi, Bang, ini. Buat, oh, sangke buat gua kerjain.